بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على من بعثه رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tamam muazzaz samiin, muhtaram báiyain, mukarram murubbi ól, onora beggúnor hañsé añár torfóttu tahiyyatul Islam. Yar baade khalis dua, Allah subhanahu wa taala beggúnore sehhat afiyot sáte rakíbolla acá gorír. Ar Allattú magir beggúnore hár bola musibottú, biyaramottú, wabattú hefazot rakíbo buli, إنه ولي ذلك والقادر عليه. Yar baade añárar uggwá bái hafizahullah, lombor Bangladecor, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor maa bafor sombonde sual gorer, ítara hon dinor accíl, ítara imanor uore moijjé naki cirikor uore moijjé, ítara ehón jahannamot naki ítara din uwá jonnotor maze. أقول وبالله التوفيق. Awwalan, tamam zedún báiyain asó, añár awaz fúnor beggúnore añí ekkán gulam ekkán nasiha. Awwalan, honnúa jonnotot giyé, honnúa jahannamot giyé, honnúa jonnotot zaibo, honnúa jahannamot zaibo, yíanor mutaallek zana no forer. Kiyá? Yíanor elóm sirif Allattú asé dé. Hatta añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú nái. Añárar nobiye zodi honó zagar maze eén hoiyé dé óile, fólana jonnotor maze, au fólana jahannamor maze, iíno wahi loiyóre hoiyé dé. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottú mustaqil gaibe elóm no accíl. Misal, أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، طلحة في الجنة، الزبير في الجنة. Ibá Nobi sallallahu alaihi wasallamottú sóiyi hádisor maze warid, hóde Abu Bokor jonnotor maze, Umar jonnotor maze, Ali jonnotor maze, Usman jonnotor maze, Talha jonnotor, iín wahi loiyóre hoiyé dé. E Rosul sallallahu alaihi wasallamor torfóttu tikot diyé dé no. Jonnotor tikot honókiye di no fare. Toi baaz kessór maze hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame fólana, masalan, Amr bin Luhai íte jahannamor maze, u fólana jahannamor maze, dosana jahannamor maze, iín wahi loiyóre hoiyé dé. Toi hísabe wahi aiyé dé Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé, yar alawa honókiye hoi no fare, honnúa jonnotot, honnúa jahannamor maze. Honókiye zodi hoi dé fólana jonnotor maze, fólana jahannamor maze, yían ekkán dhoóñr ekkán Allar ekkán elzam. Toi ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa baf sombonde hoi. Añí onore sual gorí, endilla zetará endilla sualat ókkol goré, Allar nobir maa baf din uwá jonnotor maze yían zani faijjó dé óile, onor imanor maze kissú baijjé né, onottú kissú faida óiye né? Ar zodi yían zainnó dé óile Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa baf din uwá jahannamor maze, onor imanottú honó hoimmé né, onottú honó guná óiye né? Yían zanonor maze onolla honó faida óiye nor, guná óiye nor. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore añárattú jonnotot diya no forer, jahannamottú diya no forer. Allah subhanahu wa taalar dorbaror maze honókiye mozlum nái. Allah honókiyore zorrabó zulum no goríbo. Maa baf din uwáre zodi Allaye zodi jonnotot diyé dé óile, ítara jonnotor mustahek dé diyé dé. Ar zodi jahannamot diyé dé óile, ítara jahannamor mustahek dé diyé dé. Allah honó bondare ki no goré? Zulum no goré. Allaye honókiyore zodi jahannamot diyé dé óile, íba nobir baf ók, maa ók, nobir ducmon ók, zibá ók goi, ze honó uggwá Allar bonda, íbare Allaye zodi jahannamot diyé dé óile, honókiye dilor maze endilla guman aní faribó né, Allaye íbare jahannamot diyé dé zulum gorí, íba jahannamor mustahek no, en hoi faribó né? Nauzubillah. Allaye zodi honókiyore zodi jonnotot diyé dé óile, honókiye gumanor maze en aní faribó jonnotor mustahek no, yar baade Allah jonnotot diyé dé en hoi faribó né? Nauzubillah. La. Zibare jonnotot diyé, íba jonnotor mustahek, zibare jahannamot diyé, íba jahannamor mustahek. إن الله لا يظلم مثقال ذرة. Allaye ek zorra bor zulum no goré. Toi añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa bafor mutaallek oddúr hoiyum, zeddúr Allar nobittú sóiyi hádisor maze sabit. Sóiyi kiyór maze? Hádisor maze sabit, eddúr hoiyum, yáttu beci no hoiyum. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú sóhi ahadisor maze sabit óiye dé ér bútore, masalan, Muslim Corifor riwayat, Muslim Corifor riwayat. Aró oinno digor hádisor kitabot asé, walakin Muslim Corif hoiyé dé kiyá, Muslim Corif hoilé ér ar honó awaz nái. Ér ki nái? Ar honó awaz nái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggwá sahabi aiccé. Hóde, "Ya Rasulallah, añár bafua, masalan, nubuwotor age, zodi nubuwot lot faito, Rosul sallallahu alaihi wasallamor risalotor baade zodi añár walid sáb zodi au ekto maze zinda táito, añár walide hámaha iman ainto." Yáni íbar uggwá bafor mutaalek ekkán bála guman accíl de íbar. Kiyá baf íba hók talac gore, yar bútore accíl. Walakin baffa Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé risalot foóñsibar age mori giyé goi íba. Yáni jahili zomanar mazé mori giyé goi. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallamore sual gore de, "Ya Rasulallah, aina abi?" Ehón añár bafor thíkana hoçé? Añár bafor thíkana hoçé? Añár baf gom manúic accíl, akhlak etebar, hár etebar. Mogor cirik gorí mori giyé goi. Íba nobire lot no fa. Yáni nobire lot faite nobir átor mazé zen oinno sáhaba ókkole iman ainné, íba iman ainto. Yáni íbar ekkán bafor uore ekkán bála guman accíl, ekkán acá. Hoóde, "Aina abi, ya Rasulallah, añár baffa hoçé, añár bafor thíkana hoçé ehón?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallame juab dedde, "Huwa finnar." Tuáñr baf íba jahannamor mazé. Yián nobir torfóttu hoiyé, naki wahí loi hoiyé? Wahí loi hoiyé. "Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Yián añárar iman. Hoóde tuáñr baffa jahannamot. Toi manúic ferecani óiyore zeéñtte, falamma kafa. Kafa mani íba khalas. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotár uore iman, khalas jahannamot, yáni jahannamot. Toi manúic hoóde zeéñtte fit diyore zargói, fada'ahu, nobi amta dhak di, hoóde kiyá? Manúicore mate, manúicor mate aiccé. "Inna abi wa abaka finnar," hoóde tuáñr bafor fúañti añár bafó asé jahannamor mazé. "Inna abi wa abaka," wa íba wawul ma'iyya bóle hoó. Ar tuáñr bafor fúañti añár bafó jahannamor mazé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame ziyán hukum lagaiyé, ar mota hoór yián wahí loiyére. Eçé ar honó ki nái. Cók cuba nái. Honíkka hoinar yián nobir ekkán andazi hotá, nauzubillah. Andazi uggwá maincóre jahannamot di fare, la, in wahí loiyére. Ar uggwá hádis fúniba de bafor mutaallek, mar mutaallek fúno. Íba Muslim Corifor mazé asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekbar lamba munajat goijjé Allar hañsé. Toi munajator mazé Allattú ekkán cis maiggé. Magar mazé ekkán cis honnán maiggé, "Ista'dhantu Rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li." Hóde Allattú añí maiggí, hóde ya Allah, ya añár Khalik, Malik, añár Rob, hóde more ekká ejazot do. Ista'dhantu mani Allattú ki saiyé de? Izin, ejazot saiyé de, añár mawalla ekká guná maf saibálla. Añár mawalla istigfar, istigfar mani guná maf soón. Añár mawalla guná maf saibálla. En no hoó de ki añár mar guná maf gorí do, en no hoó. Ya Allah, ejazot asé né añár malla ekká guná maf saibálla? Maf saibálla ejazot saiyé de foila. Hóde falam ya'dhan li, añáre ejazot no de. Zeéñtte no de, hóde ar motta hóde Allattú ar ekkán maiggí, hóde wasta'dhan, hóde ya Allah, añár malla zodi guná maf sa ejazot nái de óile, Allah hom dorozar mazé mar hobor uggwá ziyarot goríbolla óile ejazot asé né? Hobor ziyarot goríbolla. Hóde fa adhina li, hóde añáre ejazot diyé. Toi foila ki ejazot no de, ahlul ilm, er bútore Imam Nawawi wa gairuhum rahmatullah alaihim, ítara saf gorí lekér, er bútore ziba Sharih Sunan Abu Dawud asé, Aun al-Ma'bud, íbaye hoódde, hóde hádis íbattú saf gorí buzá zar, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ma íba cirik gorór moijjé de yián. Kiyólla? Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé hoór, "Ma kana lin nabi", honó nobilla ejazot nái, endilla honó muminolla ejazot nái, cirik gorór moijjé de íballa istigfar goríbolla, mone hoilé íbar korib rictar bútore ók, yáni ma ók, baf ók, sasa ók, zibá ók goi, íba zodi cirik gorór moijjé, añí hoi fari íba cirik gorór moijjé de óile, íballa zodi añí istigfar gorí de óile, Allah ejazot nái. Yián Kuran Corifor ayat, "Ma kana lin nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Íba Surat Taubar ayat. Toi istigfar gorá jaiz nái cirik gorór moijjé de íba. Toi hádis íbattú saf gorí buzá zar, ma cirik gorór moijjé de yián. Ar zodi imanor moijjé de óile nobittú istigfar kiyá gorá, ar istigfar goríle direct goríbo. Ei ejazot kiyá laiggé? Ejazot maiggé de Allar nobi hoi fari íba imanor no more de yián. Toi Allattú to ejazot saiyé. Allah ejazot no de. Kiyólla no de? Allaye zulum no goré. En no de ki bos sirif nobilla ejazot asé, ar honíkalla ejazot nái. La, ma hóde íba ma. Nobir zendilla ma, añár endilla ma. Nobilla zodi nobir malla istekbal gora ijazot asé de óile, to añár malla ijazot no táibo né? Ibá yó Allar bonda, ibá yó Allar bonda. To Allah subhanahu wa taala ayator mazé hoódde, "ما كان للنبي والذين آمنوا", zendilla nobilla ijazot nai, endilla hono muminolla ijazot nai. To Allah subhanahu wa taala, to kúlasa óilde báiyain, aró oinno hadis asé, walakin ar zibá uggwá hadis riwayat gore, hás gorí sufi ókkole, endilla Diyubondi báiyain de, Borolobi báiyain de, zetará niki añárar nobi ma baf jonnotot bóli hoiyére dawa gore, ítara uggwá mouzu hadis riwayat gore, mouzu, ebbe mungarak hadis. Hoóde Allar nobi hoóde, hójottu zeéñtte wafes aiyér, hój gorí zeéñtte Modina Córif wafes aiyér, Hujun hoiyér ekkán zaga asé. Hoóde yó mazé hoóde Allattú maiggé hoóde. Allaye ma bafore zinda goríbo. Hoóde zinda gorí ma bafore hoóde nobir muúntu ainné. Hój gorí aiyér diya. To hój gorí aiyér hoilé nobir fúañti ki asé? Háji ól asé. Uggwá duwá no, házaro házaro sáhaba nobir fúañti hój gorí ere wafes zargói de asé Modinar mazé. To ki hoór? Hoóde nobir hoóde ma baf dinuware hoóde muúntu ainné. Zinda gorí ainné de. Nobiye dekér. To ainné, hoóde nobi kerim sallallahu alaihi wasallamor muúntu ainné, hoóde nobir átor mazé ítara dinuwá iman ainné, iman aní ar matta hoóde ítarare Allaye hóbor bútore gola felaiyé. Iín hoóde bokwas hotá. Yián akole toslim no goré. Kiyá? Zodi wakiya yián zodi sóiyi ódde óile, yián nobilla bóli hoto boro ekkán mujiza. Kiyá? Hoto bosór age mori giyé de manúic cúdunore ar matta zinda gorí nobir muúntu ana, nobir ma baf. Endilla mori giyé de maincóre zinda gorí ere iman anaiyóre ar matta wafes hóboror mazé niza. Yián tamam sáhaba keramottu riwayat goré de ekkán wakiya, hono sáhabiye riwayat no goré. Hono hadisor kitab, sóiyi hadisor kitab nai, na Bukári Córifot, na Muslim, wakiya yián zodi waki sabut óito, foila cúru Bukári Córif mazé faita hadis ibá, Muslimot faita, Abu Dawudor mazé, Tirmizit, hono mu'tabar hadisor kitabot nai, bolke kissa ibár sonodor mazé beggún zutha rawi ókkol. Yián hoóde banaiyé de, yián wakiya sóhih no. Toi e wakiya ibáre etemad goríyore, e Muslim Córifor riwayat inore ítara ki gorí felaiyé, hísabe felaiyé, hoóde nobir ma baf, hoóde cirikot mojjil de hañsé, ar matta zinda goijjé, ítara iman ainné, falan tasin, beggún bokwas hotá. In riwayat goijjé de foila cúru Imam Suyuti wa gairuhum, walakin khulasatul kalam, e duwa hadis, zinor mazé nobir ma baf jahannamot bóli hoiyé nobiye. Toi añára eddur hoi, mogor añára inore tozkera gorón no munasib. Kiyá tozkera mani? Hár mojlisor mazé nobir ma bafor tozkera kiyólla gora fore? Nobir ma baf jahannamot, ói jonnot ki Allah ore tuáñlla hono wasta nai. Yián añí gustakir bútore buli, nobilla buli ar ekkán gustak óibo, nobir ma baf bútore tuáñlla hono ki ki no goijjó, muzakara no goijjó. Hone ki zodi sual goijjé de óile, onottu e hadis dinuwa pec goriba, lamba hotá no hoiba. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد.